dari Batam karena ladahan nan kabaimpon akala bungkui nan kamalantian baitu hidui mangkono elo. Persembahan dari kami, Irma Audio Remixer Production. Anakan buat kanalah diri dunia rangkayo jadi turuikan usalah bidui suko maninggi ukuala bayang 02 Februari Icek Remix Production. Ikolaga banala awak ranca di baju urang basah licin deminya urang baminta awak menjadi kuncian urang. Aponan ado nan kadipakai usana labi yo dari itu arone tua badan marasan akhirnya badan mandape malu usana gadang yo dari Batam